Savez-vous ce qui arrive quand un homme décide que la sagesse des anciens n'est rien face à sa propre curiosité? Kofi l'apprit à ses dépens, et avec lui, 7 villages entiers payèrent le prix de son orgueil. Ce que je vais vous raconter s'est passé il y a 3 saisons sèches, aux confins du fleuve Komoé, là où les baobabs sont si anciens qu'ils ont vu naître les premiers hommes. Kofi était forgeron, le meilleur de tout le territoire Akan. Mais il possédait un défaut qui brillait plus fort que ses braises, il croyait que son savoir dépassait celui de toutes les générations qui l'avaient précédé. Pourquoi devriez-vous écouter cette histoire? Parce que ce qui s'est échappé de cette jarre continue peut-être encore de rôder. Le village de Nkwanta s'éveillait dans la brume orangée du petit matin. Les femmes pilaient déjà le manioc dans leur mortier de bois, créant ce rythme hypnotique qui berçait chaque aube depuis la nuit des temps. L'odeur du feu de bois se mêlait à celle de la terre humide, cette terre rouge qui tachait les pieds nus des enfants courant entre les cases rondes. Les pintades criaillaient près du puits communautaire où Akissi, la doyenne aux cheveux blancs tressés de perles, puisait l'eau avec une lenteur cérémonielle. Kofi martelait déjà le fer dans sa forge, torse nu, la sueur traçant des rivières sur sa peau sombre. Ses muscles roulaient sous l'effort tandis qu'il façonnait une houe pour le chef du village voisin. À 30 ans, il était devenu une légende vivante. Les gens venaient de Bonduku, de Buna, même de Korogo pour commander ses outils. Ses machettes ne rouillaient jamais. Ses couteaux gardaient leur tranchant pendant des années. Mais dans son atelier, Kofi parlait souvent avec mépris des interdits. Les vieux ont peur de leur propre ombre, disait-il à son apprenti Kwam. Ils nous racontent que tel arbre est habité, que telle grotte est maudite. Tout cela pour garder leur pouvoir sur nous. Akissi, qui passait par là avec sa calebasse d'eau, s'était arrêté. Kofi, mon fils, l'arbre qui pousse trop vite se brise à la première tempête. La sagesse n'est pas dans la force de tes bras, mais dans le respect de ce qui nous dépasse. Kofi avait ri, un rire qui résonnait comme le métal contre l'enclume. Grand-mère, vous voyez ce fer? Hier, c'était de la roche. Je l'ai transformé par mon savoir. C'est ça, la vraie magie. Le reste n'est que superstition. Kwam baissait les yeux, mal à l'aise. Il connaissait ce proverbe que répétait son père, le caméléon marche lentement, mais il arrive toujours à destination. Kofi, lui, voulait courir plus vite que le vent. Puis vint le jour qui changea tout. C'était un mercredi, jour du marché à Nkwanta. Les commerçants d'Yula installaient leurs étals de tissu wax aux couleurs éclatantes. L'air sentait le poisson fumé, le gingembre frais et la sueur des corps en mouvement. Kofi venait de vendre 3 machettes à un marchand de passage quand il le vit, un vieil homme à la peau parchemineuse, vêtu d'un pagne blanc immaculé, tenant entre ses mains tremblantes une jarre d'argile de taille moyenne, scellée avec de la cire d'abeille rouge. « Qui achètera cette jarre ?» croassa le vieillard. « Elle vient des temps anciens, mais je dois m'en débarrasser. Elle ne peut rester dans mon village. » Les gens s'écartaient de lui comme s'il portait la peste. Kofi, intrigué, s'approcha. « Pourquoi personne ne veut de ta jarre, vieux père ?» L'homme le fixa de ses yeux laiteux. « Parce qu'elle est scellée depuis cette génération. Mon arrière-arrière-grand-père l'a fermée après avoir capturé à l'intérieur les 7 malheurs qui ravageaient autrefois notre territoire. Tant qu'elle reste close, nous sommes protégés. Mais je suis vieux, j'ai 103 saisons sèches. Mes enfants ont peur de la garder après ma mort. Je cherche quelqu'un d'assez sage pour ne jamais l'ouvrir. » Kofi sentit le défi dans ses mots. Astérisque assez sage, astérisque comme si la sagesse consistait à ne rien faire, à ne rien explorer, à accepter bêtement les interdits. « Je la prends, déclara-t-il en sortant 3 kauris. Et j'en prendrai soin. » Le vieillard le saisit par le poignet avec une force surprenante. « Jure-le. Jure sur les ancêtres que tu ne l'ouvriras jamais, quoi qu'il arrive, même si tu entends des voix, même si tu vois des signes, même si la curiosité te dévore comme un ver dans le mille. » Kofi jura. Mais dans son cœur, il riait déjà. Astérisque des voix, des signes. Encore des histoires pour effrayer les enfants, astérisque. Cette nuit-là, il plaça la jarre dans un coin de sa forge, sur une étagère haute. La cire rouge brillait faiblement à la lueur des braises mourantes. Kwam était parti. Kofi resta seul, regardant fixement l'objet. « Qu'y a-t-il vraiment là-dedans » murmura-t-il.
Un proverbe que lui avait enseigné son père lui revint. La curiosité a tué le margouillat, mais l'ignorance a tué toute sa famille. Non, il avait tort. Le proverbe disait plutôt, l'homme pressé construit sa case sur un nid de termites. Où était-ce, quand on te dit de ne pas regarder dans le grenier, c'est qu'il y a quelque chose à voir? Kofi secoua la tête. Ces vieux proverbes se contredisaient tous. Les jours passèrent. La jarre restait là, innocente, silencieuse. Mais Kofi ne pouvait s'empêcher de la regarder. Pendant qu'il martelait le fer, son regard dérivait vers l'étagère. La nuit, il rêvait de la jarre. Dans ses songes, elle pulsait comme un cœur, la cire rouge se liquéfiait, des murmures en sortaient. Tu ne dors plus, remarqua sa femme Ama, une femme à la beauté sereine qui portait leur troisième enfant. Qu'est-ce qui te tourmente? Rien. Le travail. Mais elle savait. Les femmes savent toujours. Kofi, je t'en prie. Débarrasse-toi de cette jarre. Depuis qu'elle est là, tu n'es plus le même. Les pintades ne pondent plus. Le puits du voisin s'est tari. Le fils d'Akissi est tombé malade. Ce sont des coïncidences. Ama posa sa main sur son bras. Le cobra prévient toujours avant de frapper. Ne l'attends pas. Mais Kofi était déjà trop loin dans son obsession. Une semaine plus tard, alors que la lune était pleine et rouge comme du sang, Kofi se réveilla en sursaut. Un son, un murmure venait de la forge. Il se leva, pieds nus sur le sol frais, et sortit. La forge était plongée dans l'obscurité, seule la lune éclairait faiblement l'intérieur. La jarre vibrait. Kofi s'approcha, le cœur battant. Ce n'était pas possible. Les objets inertes ne bougent pas. C'était forcément le vent, ou des rats, ou... Kofi. Kofi. Son nom. La jarre murmurait son nom. Tu es si intelligent, Kofi. Plus que tous ces vieux fous. Tu mérites de savoir. Tu mérites de voir ce que personne n'a vu. La voix était douce, flatteuse, comme du miel coulant sur des plaies. Qui êtes-vous, souffla Kofi. Nous sommes la vérité. Celle qu'on t'a toujours cachée. Ouvre-nous, et tu comprendras les secrets que les anciens gardent jalousement. Tu deviendras plus qu'un forgeron. Tu deviendras un sage, un chef, un homme que tous respecteront. Kofi tendit la main vers le seau de cire. Ses doigts tremblaient. Une partie de lui hurlait de s'arrêter. Mais l'orgueil, l'orgueil. Cet orgueil qui lui faisait croire qu'il était différent, qu'il était au-dessus des règles, qu'il était destiné à plus que ce que la vie lui offrait. Il gratta la cire. Elle s'émiettait facilement sous ses ongles, comme si elle n'attendait que cela depuis des décennies. Juste un regard, se mentit-il. Juste pour savoir. Ensuite, je la refermerai. La cire rouge tomba en poussière. Le couvercle d'argile était maintenant visible, maintenu par un simple bouchon. Kofi tira. Le bouchon céda. Et l'enfer se déchaîna. Un vent glacial jaillit de la jarre, un vent qui n'avait rien de naturel. Il hurlait, sifflait, portait des voix qui n'étaient pas humaines. Cette fumée noire s'échappèrent dans un tourbillon, chacune prenant une forme vaguement humanoïde avant de se dissiper dans la nuit. Kofi tomba à la renverse, terrifié. Les fumées tournoyèrent au-dessus de lui, riant d'un rire qui glaçait le sang. Puis elles s'envolèrent, chacune dans une direction différente, vers les 7 villages qui entouraient Nkwanta. Non. Non, cria Kofi. Mais il était trop tard. La jarre était vide. Les 7 malheurs étaient libres. Le lendemain matin, les nouvelles commencèrent à arriver. À Bonduku, au nord, tous les puits s'étaient asséchés en une nuit. Les villageois creusaient frénétiquement, mais ne trouvaient que de la terre sèche et des pierres. À Buna, à l'est, une peste inconnue frappait le bétail. Les vaches, les chèvres, les moutons tombaient comme des mouches, la bave aux lèvres, les yeux révulsés. À Korogo, au sud, les récoltes pourrissaient sur pied. Le mil, le manioc, l'igname, tout noircissait et se décomposait en dégageant une odeur pestilentielle. À Dabakala, à l'ouest, la discorde explosait. Les familles se déchiraient, les voisins se battaient, les amis se trahissaient. La violence s'installait comme une fièvre collective.
Et dans les 3 autres villages, Cassiola, Tumodi et Sakasu, apparurent respectivement, la folie, les gens se mettaient à rire ou pleurer sans raison, la stérilité, plus aucune femme ne tombait enceinte, plus aucune graine ne germait, et la mémoire perdue, les anciens oubliaient leurs noms, les traditions s'effaçaient des esprits. Nkwanta, le village de Kofi, fut épargné. Mais pas Kofi lui-même. Ama le regarda avec des yeux pleins de larmes quand il lui avoua ce qu'il avait fait. Tu as condamné des milliers de personnes. Des enfants vont mourir de soif. Des familles vont s'entretuer. Et pourquoi? Parce que tu pensais être plus malin que cette génération d'ancêtres? Kofi s'effondra. Pour la première fois de sa vie, son arrogance se brisa. Il voyait enfin la vérité, il n'était pas un génie incompris. Il était un fou dangereux. Son orgueil avait libéré des forces qu'il ne comprenait pas, qu'il ne pourrait peut-être jamais contrôler. Kwam, son apprenti, vint le trouver le soir même. Maître, les anciens se réunissent. Ils veulent te juger. Le lendemain, Kofi se présenta devant le conseil des 7 villages réunis en urgence sous le grand fromager sacré. 100 visages le fixaient avec colère, peur, dégoût. Akissi était là, vieilli de 10 ans en une semaine. Le chef de Bonduku prit la parole, Kofi le forgeron. Tu as libéré les 7 malheurs. Nos ancêtres les avaient enfermés pour nous protéger. En une nuit, tu as détruit le travail de génération. Que devons-nous faire de toi? Certains criaient, qu'on le bannisse. Qu'on le tue. Mais Akissi leva la main. La vengeance ne remplira pas nos puits. La colère ne guérira pas notre bétail. Kofi doit réparer ce qu'il a détruit. Elle se tourna vers lui. Les anciens savaient comment capturer ces malheurs une première fois. Si tu veux racheter ton âme, tu dois retrouver leur méthode et renfermer ce que tu as libéré. Kofi s'agenouilla. Dites-moi comment. Je ne peux pas. Seuls les esprits des ancêtres le savent. Tu dois aller au sanctuaire du mont Nimba, jeûner 3 jours et 3 nuits, et supplier les ancêtres de t'enseigner. S'ils jugent ton repentir sincère, peut-être te répondront-ils. Sinon. Elle haussa les épaules. Tu mourras là-bas, ce qui sera déjà une forme de justice. Kofi partit le jour même. Il marcha pendant 2 jours, traversant la savane sous le soleil impitoyable, dormant à même le sol. Le mont Nimba se dressait comme une dent géante mordant le ciel. Au sommet, dans une grotte gardée par des singes sacrés, se trouvait le sanctuaire. Il s'y installa, sans eau, sans nourriture. Le premier jour, la faim le torturait. Le deuxième jour, la soif le rendait fou. Le troisième jour, il ne sentait plus son corps. Il priait, psalmodiait les noms de ses ancêtres, ceux qu'on lui avait appris enfant et qu'il avait méprisés toute sa vie adulte. Ancêtre, je suis Kofi, fils de Kwasi, fils de Kodjo, fils de Kwaku, arrière-arrière-arrière-petit-fils de tous ceux qui m'ont précédé. J'ai trahi votre sagesse. J'ai libéré ce que vous aviez enfermé. Je ne demande pas votre pardon, je le sais y mériter. Je demande seulement votre enseignement pour réparer le mal que j'ai causé. La nuit tomba. La grotte était glaciale. Kofi tremblait, à la limite de la conscience. Et ils vinrent. D'abord, un murmure. Puis des silhouettes lumineuses, translucides, qui flottaient dans l'air. Cette figure, ancienne, majestueuse, terrible. Les 7 ancêtres qui avaient capturé les malheurs la première fois. L'un d'eux parla, sa voix résonnant comme le tonnerre lointain. Tu as appris l'humilité, Kofi. Mais l'humilité seule ne suffit pas. Pour capturer les malheurs, tu dois leur offrir ce qu'ils cherchent le plus. Que cherchent-ils? La reconnaissance. Les malheurs ne sont pas des démons nés du néant. Ce sont des vérités que les humains refusent de voir. La sécheresse est la peur du manque. La peste est la peur de la mort. La pourriture est la peur de l'impermanence. La discorde est la peur de l'autre. La folie est la peur de perdre le contrôle. La stérilité est la peur de l'inutilité. L'oubli est la peur de disparaître. Tant que les humains nient ces peurs, les malheurs ont du pouvoir. Mais si tu les reconnais, si tu les nommes, si tu les acceptes comme partie de l'existence, ils perdent leur force. Une autre silhouette s'avança.
Tu devras aller dans chaque village. Tu devras faire face à chaque malheur. Tu devras leur parler, non pour les combattre, mais pour les comprendre. Et seulement alors pourras-tu les inviter à retourner dans la jarre. Comment? En leur montrant qu'ils ont leur place, mais pas comme tyrans. Comme rappel. Comme enseignant. Va, Kofi. Le temps presse. Plus ils restent libres, plus ils deviennent forts. Les silhouettes s'estompèrent. Kofi s'effondra, épuisé. Quand il se réveilla, le soleil était levé. À côté de lui, 7 petits sacs de toile reposaient sur le sol de la grotte. Chacun contenait une graine différente. Il redescendit la montagne, dévoré par une nouvelle détermination. Premier village, Bondoukou. La sécheresse y régnait. Les gens erraient comme des spectres, la langue gonflée, les lèvres craquelées. Kofi se rendit au centre du village et planta la première graine. Puis il cria. Sécheresse. Je te vois. Je reconnais la peur du manque qui te nourrit. Nous avons peur de ne pas avoir assez, de perdre ce que nous avons. Cette peur est vraie. Le manque existe. Mais nous ne te laisserons plus nous gouverner. Nous apprendrons à partager, à préserver, à respecter l'eau. Retourne dans la jarre, non pas comme prisonnière, mais comme gardienne. Rappelle-nous de ne jamais gaspiller, mais ne nous empêche plus de boire. Un tourbillon de fumée noire apparut. Il hurla, résista. Mais Kofi restait debout, répétant ces mots. Lentement, la fumée faiblit, se condensa, et fut aspirée dans le premier sac. Au même instant, les puits se remplirent d'eau claire. Village après village, Kofi répéta le rituel. À chaque fois, il nommait le malheur, reconnaissait la peur qui le nourrissait, acceptait sa vérité, mais refusait sa tyrannie. À chaque fois, un sac se remplissait de la fumée noire qui se compactait en une petite pierre sombre. Cela prit 3 semaines. 3 semaines durant lesquelles Kofi ne dormit presque pas, mangea à peine, marcha jusqu'à l'épuisement. Ses pieds saignaient. Son corps n'était que plaie et fièvre. Mais il continuait. Le 7e malheur, l'oubli, à Sakasu, fut le plus difficile. Comment affronter quelque chose qui efface même le souvenir de son existence? Kofi arriva dans un village où personne ne le reconnaissait, où personne ne se souvenait même qu'il y avait eu un problème. Il planta la dernière graine et hurla de toutes ses forces, « Oublie. Je te vois, même si personne d'autre ne peut. Je reconnais la peur de disparaître, de ne laisser aucune trace. Cette peur est réelle. Nous mourrons tous, et peut-être qu'un jour, plus personne ne se souviendra de nous. Mais tu ne nous voleras plus nos histoires. Retourne dans la jarre comme gardienne de la mémoire. Rappelle-nous d'honorer le passé, mais ne nous empêche plus de vivre le présent. » L'oubli résista 3 jours et 3 nuits. Kofi dut répéter ces mots jusqu'à ce que sa voix ne soit plus qu'un râle. Mais finalement, la fumée se laissa capturer. Kofi retourna à Nkwanta, portant les 7 sacs. Les villageois l'attendaient sous le fromager. Il déposa les sacs devant la jarre vide. Un par un, il versa les pierres à l'intérieur. Elles tintèrent doucement contre l'argile. Akissi apporta de la cire d'abeille rouge, fraîchement récoltée. Ensemble, ils scellèrent la jarre. Cette fois, Kofi murmura une prière de respect, de gratitude, de vigilance éternelle. Les malheurs sont de retour dans la jarre, annonça le chef. Mais nous avons appris quelque chose. Ils ne sont pas nos ennemis. Ils sont nos enseignants. La sécheresse nous apprend la prévoyance. La peste nous apprend l'humilité. La pourriture nous apprend l'impermanence. La discorde nous apprend la tolérance. La folie nous apprend la compassion. La stérilité nous apprend la créativité. L'oubli nous apprend la mémoire. Nous ne les enfermons plus par peur, mais par respect pour l'équilibre. Kofi s'agenouilla devant le conseil. Je ne mérite pas votre pardon. Je demande seulement de servir. Ma forge travaillera pour réparer les dégâts. Mes mains reconstruiront ce qui a été détruit. Jusqu'à ma mort, je serai le gardien de cette jarre. Ama s'avança, les yeux encore humides. Tu as perdu ton orgueil et trouvé ta sagesse. C'est déjà un miracle. Les 7 villages se rétablirent lentement. Kofi tint parole.
Il déplaça sa forge à côté de la case où la jarre était conservée. Chaque matin, il la saluait. Chaque soir, il vérifiait le seau. Et quand des jeunes gens venaient le voir, attirés par sa légende, il leur racontait son histoire sans rien cacher de sa honte. Voyez-vous, disait-il, je croyais que la sagesse était de tout comprendre, de tout contrôler, de tout conquérir. J'ai appris qu'elle est surtout de reconnaître ce qui nous dépasse, de respecter ce qui nous précède, d'accepter que nous ne sommes qu'un maillon dans une chaîne qui nous survivra. Akissi, avant de mourir paisiblement dans son sommeil, lui confia un dernier proverbe, le fleuve ne remonte jamais à sa source, mais il n'oublie jamais d'où il vient. Kofi vécut encore 40 ans. Il forma des dizaines d'apprentis, non seulement au travail du fer, mais à l'humilité. La jarre resta scellée. Et quand il sentit sa fin approcher, il la confia à Kwam, devenu un homme sage à son tour. Souviens-toi, murmura-t-il sur son lit de mort, les interdits ne sont pas là pour nous brimer. Ils sont là pour nous protéger de nous-mêmes. L'orgueil ouvre les jarres interdites. L'humilité les garde closes. Aujourd'hui encore, dans la région du Komoé, quand quelqu'un est tenté de défier un interdit, les anciens racontent l'histoire de Kofi le forgeron. Et ils terminent toujours par ces mots, les ancêtres ne nous interdisent rien par cruauté, mais par amour. Car ils ont vu ce que nous n'avons pas encore vu. Ils savent ce que nous devons encore apprendre. La jarre existe toujours, paraît-il. Dans un village dont je tairai le nom. Scellé. Gardé. Respecté. Et parfois, les nuits de lune rouge, on dit qu'on peut entendre des murmures s'en échapper, pas des menaces, mais des rappels. Cette voix qui nous disent, doucement, de ne jamais oublier que certaines portes doivent rester fermées, non par ignorance, mais par sagesse. Car comme le disent les griots, l'homme qui a bu l'eau amère apprend à respecter la source pure. Kofi but l'eau la plus amère qui soit. Et il passa le reste de sa vie à protéger la source pour que d'autres n'aient pas à souffrir comme lui. Que les ancêtres vous protègent de votre propre orgueil. Que votre curiosité soit tempérée par la sagesse. Et que jamais, jamais, vous n'ouvriez ce qui doit rester clos. Car certains savoirs ne libèrent pas, ils enchaînent.